Salut voyageuses et voyageurs du net, ici Georges. Je vais prendre 1 minute 30 de votre temps en intro pour vous dire deux choses. La première, c'est merci à celles et ceux d'entre vous qui ont déjà participé à la campagne de financement sur Ulule pour soutenir Georges en poésie et ma démarche globale. Je vais vous mettre tout de suite en haut de la vidéo un lien, vous pourrez aller voir de quoi il s'agit. Mais voilà, c'est simplement si vous souhaitez soutenir ma démarche de défense de la littérature et de la poésie, soutenir mes enregistrements quotidiens, soutenir le contenu gratuit que je vous propose régulièrement, eh bien allez voir, même 1 ou 2 euros, ça me sera très utile. Sachant que, et ça c'est le deuxième point pour finir, j'ai déjà réuni 50 euros sur cette cagnotte, donc merci, un grand merci aux contributrices et contributeurs déjà qui ont participé. Si on atteint 100 euros avant la fin du mois de juillet, je lancerai un second livre audio sur Georges en poésie. Je vous en dis pas trop, mais je peux vous dire comme indice, ce sera pour les enfants. Voilà. Ceci étant dit, je vous souhaite une très bonne écoute. Vous avez été nombreuses et nombreux à me demander du John Fante. Eh bien voilà, je me suis procuré Demande à la poussière et je peux vous promettre, étant donné que les premières pages que j'ai lues me plaisent beaucoup, qu'il y aura souvent du Fante sur Georges en poésie dans les prochains mois. Sur ce, je vous dis à très vite pour d'autres aventures poétiques. Salut! J'ai regagné ma chambre, remontant l'escalier plein de poussière de Bunker Hill, le long des bicoques en bois mangés par la suie qui longe cette rue obscure, avec ses palmiers étouffés par le sable, le pétrole et la crasse, ces palmiers si futiles qui se tiennent là comme des prisonniers moribonds, enchaînés à leurs petits bouts de terrain, les pieds dans le goudron. Rien que de la poussière partout et des vieilles bâtisses, avec tous ces vieux assis aux fenêtres, tous ces vieux qui sortent de chez eux à petits pas, qui se déplacent douloureusement dans la rue noire. Les vieux de l'Indiana et de l'Iowa et de l'Illinois, de Boston et Kansas City et des Moines, qui vendent maisons et pas de porte et s'en viennent ici en train et en automobile au pays du soleil, histoire de mourir au soleil, avec juste assez d'argent pour vivre, jusqu'à ce que le soleil les tue. Ces vieux qui se déracinent d'eux-mêmes dans leurs vieux jours, qui désertent la prospérité satisfaite de Kansas City, Chicago ou Peoria, pour venir trouver leur place au soleil. Et qui arrivent ici pour découvrir que d'autres, encore plus grands voleurs qu'eux, ont déjà pris possession de tout. Découvrir que même le soleil appartient à quelqu'un d'autre. Smith, Jones et Parker, pharmaciens, banquiers ou boulangers, la poussière de Chicago, Cincinnati et Cleveland, qui leur colle encore aux semelles, les voici condamnés à mourir au soleil, quelques dollars en banque, juste de quoi s'abonner au Los Angeles Times, juste assez pour entretenir l'illusion que c'est vraiment le paradis et que leurs petites bicoques en papier mâché sont des vrais châteaux. Les déracinés, les gens vides et tristes, les gens de chez nous, jeunes et vieux. On est du même pays, eux et moi, on est les nouveaux Californiens. Avec leurs polos de couleur vive et leurs lunettes de soleil, ils sont au paradis, ils se sentent chez eux. Mais là, en bas, sur Main Street, sur Town et San Pedro, et dans le mauvais bout de Fifth Street, sur au moins 1 mile, il y a les autres, des dizaines de milliers d'autres, et pour cela pas question de se payer ni lunettes de soleil, ni polo, même en solde. Le jour, ils essaient de se faire oublier dans les ruelles, hors de vue, et le soir, on les voit furtifs se traîner jusqu'au dortoir des hospices. À Los Angeles, vous ne serez jamais arrêté pour vagabondage si vous portez un polo fantaisie et des lunettes de soleil. Mais si vous avez le malheur d'avoir un peu de poussière aux chaussures et un tricot épais comme ces tricots qu'on porte dans les coins où il neige l'hiver, alors vous pouvez être sûr qu'ils ne vous rateront pas. Vous ne tarderez pas à vous faire coffrer. Alors un conseil, les gars. Trouvez-vous un polo, une paire de lunettes noires et des chaussures blanches, si possible. Le genre étudiant. De toute manière, vous finirez par vous y mettre vous aussi. Avec le temps, quand vous aurez votre dose de Times et d'Examiner, vous vous y mettrez aussi à faire l'article sur le sud ensoleillé.
Vous mangerez des hamburgers toute l'année, année après année. Vous serez là à croupir dans des chambres ou des appartements cradingues et infestés de bestioles. Mais tous les matins vous verrez le beau soleil, le sempiternel ciel bleu, et les rues seront pleines de femmes superbes que vous ne posséderez jamais. Et les nuits chaudes semi-tropicales sentiront bon la romance que vous ne connaîtrez jamais, mais ça fait rien les gars, vous serez quand même au paradis, au pays du soleil. Et les gens qui sont restés à la maison, vous pourrez toujours leur mentir et leur en mettre plein la vue parce qu'ils ont horreur de la vérité. De toute manière, ils ne veulent rien savoir. Parce qu'ils veulent y aller aussi, au paradis, tôt ou tard. On la leur fait pas à ceux qui sont restés derrière. Faut bien vous mettre ça dans le crâne, les gars. Ceux qui sont restés au pays savent comment c'est, la Californie. Après tout, ils lisent les journaux comme tout le monde, et les magazines, les étals en sont pleins à tous les coins de rue de l'Amérique. Ils les ont bien vus, les maisons des vedettes de cinéma, en photo. On peut rien leur apprendre sur la Californie. Et je pensais à eux, couchés sur mon lit tout en fixant les globules de lumière rouge du St. Paul Hotel, qui sautaient dans ma chambre et puis disparaissaient, et je me sentais misérable, comme ce n'est pas permis, parce que ce soir je m'étais conduit comme eux. Smith, Parker, Jones et toute l'engeance. Je n'avais jamais été comme eux jusqu'ici. Ah, Camilla. Quand j'étais môme au Colorado, c'était Smith, Parker et Jones qui me mortifiaient avec leurs noms horribles, qui m'appelaient Rital, Whoop ou Macaroni. C'étaient leurs enfants qui me faisaient du mal, tout comme je t'ai fait du mal ce soir. Ils m'ont fait tellement de mal que je n'ai jamais pu devenir comme eux, ni leur ressembler. À cause d'eux, je me suis réfugié dans les livres, renfermé sur moi-même, et plus tard, j'ai fui ce petit patelin du Colorado, et des fois, Camilla, des fois quand je vois leur sale gueule, je repense à tout ça. Je ressens la même douleur en dedans. Et je suis bien content de les voir tous ici en train de crever la gueule ouverte, au soleil, content de les voir comme ça, déracinés, grugés par leur manque de cœur, toutes ces mêmes gueules de raies de mon enfance, ces bouches dures, ces sales gueules. Je suis si content de les voir vivre le vide de leur existence, sous un soleil tuant. Je les vois dans les halls d'hôtel, je les vois prendre le soleil dans les squares et sortir cas un cas de ces vilaines petites églises. La proximité de leurs dieux étranges leur rend la mine encore plus pâle et lugubre que d'ordinaire, à la sortie du temple d'Aimé, ou celle de l'église de l'être suprême. Je les vois tituber à la sortie de leur palais du cinéma, même qu'ensuite ils clignent leurs yeux vides pour affronter de nouveau la réalité. Ils rentrent chez eux encore tout hébétés, et ils lisent le Times pour voir ce qui se passe dans le monde. J'ai vomi à lire leurs journaux, j'ai lu leur littérature, observé leurs coutumes, mangé leur nourriture, désiré leurs femmes, visité leurs musées. Mais je suis pauvre, et mon nom se termine par une voyelle, alors ils me haïssent. Moi et mon père et le père de mon père, et ils n'aimeraient rien tant que de me faire la peau et m'humilier encore, mais à présent, ils sont vieux, en train de crever au soleil au milieu de la rue, en pleine chaleur, en pleine poussière, tandis que moi je suis jeune, plein d'espoir et d'amour pour mon pays et mon époque. Alors quand je te traite de métèque, ce n'est pas mon cœur qui parle, mais cette vieille blessure qui m'élance encore. J'ai honte de cette chose terrible que je t'ai faite. Tu peux pas savoir.